Mark. Si Mark. Si Mark. In 3, 2. Magandang buhay! Yan po ang yanigdi sa Busay Falls, Barangay Harubay, Calabanga, Camarines Sur. Para po sa inyong mga summer adventure, pumigti po kamo ta talagang magayon ang lugar. Virgin na virgin. May dikit lang na hiking, mga 1.5 hours na tukad, lakaw. Pero sobrang worth it na talagang magayon ang lugar. So kamo po, inimbitahan ko na mag-igdi sa Barangay Harubay, sa Busay Falls. Anytime pwede kamo mag-igdi, magpaaram lang sa barangay, na kamo po masakat and mag-enjoy po kan sa indang nature adventure.
vlog content ko today. Kung gusto po nindo ng mga content na siring sa araw kaini ng mga related sa namumutantang banwaan na Calabanga, Camarines Sur, dahil po ka mo malingaw na mag-like, share, and follow ka sa kuyang Facebook page. Mark Anthony Robles po ang pangalan nyo sa Facebook. Diyos mabalos and magandang buhay po sa Tuyaga Boss.